Chini oro khobor sokphaimani loge loge chwng sakhlai rwnai suda torjit rikha. EM borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no, ei, best karnai Kalpana Jamatia. Boni loge loge haino hai best Sukendra Jamatia no, Lili bai Kalpana no karo thangdi tele tele khe. Umpire rok ni yak twi kheno tini toss, toss. Bainani team rok bachaui swngjani rwma yago kisa. Chini sir sir ba player sir. Chini laimung rwnai tongo, chini laimung rwmani loge loge ang player sir no kainai chini Bharat Desni Jatiyo Songit no rwchapmani, sakre rwchapmung rwchapwi no tini ni khelano chwng sarjaknai. Chini sinimung nanai tongo, chini loge hoda sir bai player no. Belai kheno belai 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 hambai, belai belai. Nini Luku Chaudhary, Bokto Hathaini, bono puila o hamjakma tei khulumma yapharo. Tei chini oro chini social activist rok phai sok phaijak, chini Gorango, chini Bobon, tei chini oroni takhu okra song tongbaio. Tei chini oro khela mwthwngnai tournament khainai joto committee ni adong songno borokno belai belai khe hambai yapharo. Omo hai kaisa chini jubok rokno encourage khainani bagwi cricket no teibo kuchugo tisanani bagwi je yapri semani omo hai tournament khaimani chini kami bisingo talented cricketer rokno chini sport no hamjaknai rokno tisanani bagwi yapri semani bagwi. Tini chwng o jagao Jarol Basai tei Mirza jotono hachal mani mangno phaiwi oro thwnglai phaikha, cricket final match. Jarol Basai ni team rok bat already khai thangkha, belai kaham perform khaikha. Chwng bwskango nukphinai tabuk tei dolsa, Mirza ni team borok batting khainai. Chini organizer rokni nahormung kaisa no je chini kami amchai bisingo bo haino chini cricket hai khelano chwng teisa promote khainani, encourage khainani, chini jubok rok lama korojak, drug bai gwdalwi tongnai rokno chwng lama kaham phunuknani hwnwi borok saktharmani bagwi belai belai khe hambai yapharo. Chwng jotono sai mano khela dula sport, o sport ni bisingtwi chwng borok bangya phano, chini population bangya phano, chwng kuchugo kaui mano. Chini team work jodi kaham thwngkha hinkhe, chwng bwskango agoui mano. Omo bo kaisa spirit chini chwng nukjago, omoni o khela ni bisingtwi. 11 jona player ni bisingo chwng kaham khe jotono mililaiwi, coordination khailaiwi chwng bwskango agoknani je commitment khaiwi chwng thwnglaikha hinkhe chwng agok maio. Tei individual bo haino jekunu desh, jekunu country ni community rok jara population kom rok hinkhe thung jaga no chwng deprive khaijakmani mari chwng nugo. Phiyaba sport hai, music hai, culture hai, oro hinkhe chwng saichung phano Team 11 jona kaui phano chwng bwskango kuchuk kawani agogwi thangmani omo chini lama tongo, chwng ma naituk lainai. Tini sport o chwng kwrwng wngkha hinkhe chini desh o je chwng mano, mane kuchugo karoya hwnwi homaya, karjagwi tongya. Chwng basic facility rok thik ase kom ma lai mano. Phiya ba chwng chini bisingo jodi uansukmung tei commitment khai thang kha hinkhe chwng sport ni bisingtwi bwskango kaui mano. Karon cricket wngkha world ni jotoni se richest organization khela. Tini world ni jotoni se gwnang rokni billionaire, millionaire rokni bisingo chini cricketer rokbo tongbaio. Tini Bharat borshoni bo haino Sachin Tendulkar hai Bharat Ratna manjak, borok rang puisa bo aswk ajekha, sonman bo aswk ajekha, desh ni bumung bo aswk kuchugo karokha. Tini chini amchaini lukurok bo haino jodi cricket thwngwi Team India ba nini Ranji Trophy phano jodi chance mankha hinkhe boni career bo hanai, chini jati chini dopha bo mwkhang chwngsanai. Oro wansa Tiprasa rok hinkhe bo chwngno kwcharwi manya, jodi chwng cricket ni bisingtwi khela ni bisingtwi rwngwi thangkha hinkhe chwng bwskango agoi mano. Hani bagwi jara tini player tongnai rok borokno ang koboknani muchungo. Nirok je tini thwngmani belai kaham, khelao har jit tongnai, kwplai kese tongnai, haiphano chwng khoroksa tei khoroksano hamjak laimani bisingtwi, thansani bisingtwi chwng bahai khe chini thwngmani no teisa improve khai manai, day to day chwng bahai khe bwskang agowani bagwi khoroksa tei khoroksani support nangnai, omo chwng uansuk laiwi bwskang agoklaini nangnai. Bishes khe chini player rok kaham khe thwngwi ang omo bai no career swnamnai hwnwi nirok uansugwi thwngbai di. Part time jekunu samung, jekunu profession part time hin uansuk kha hinkhe bo bai chwng bwskango agogwi maya. Hani bagwi khela khainai rok chwng TTAADC ni wngwi bo haino chwng tabok khela no onek promote khai tongo, nirok joto no nugo. Tabok football wngthung, chini omo khai tongo, chini Moni Shankar Murasing no chwng tabok Sport Academy, Cricket Academy khuloknani bagwi chini ADC ni hoite bo chwng tabok bono support khainani bagwi chini Maharaja bo chaitogwi tongo. Phainai salo chini cricket thwngnai rok, cricketer rok no chwng bahai khe promote khai mano, omo chini chaitokmung bo tongnai. Hani bagwi ang nirokni thani bar bar no request khainani muchungo, chwng cricket wngthung, football wngthung, music wngthung, part time chwng hai time pass khainani hwnwi ta thwngbai jadi, chwng omo bai ni career swnalainai, chwngno kebo kasui maya, chwng individual phano kaui mano, population kom phano kaui mano, omo chini bisingo bisas tongbai jadi. Aswk nwng chwng jotono hambai, khulumkha, haini hai organizer rokno belai belai khe hambai yapharo. Belai belai kheno hambai chini sir no kok kaham kaham sai khwnamani bagwi. Boni loge loge haino hai ang koi.